Hallelujah. Praise the Lord. Swargamalem taibang pal marol ahumbu leshem biba mapubu mapal naidana thagatchari. Nungsijarba yengbiriba masung tabiriba chil nawi che chalima pabung sing kan biba mapu Jisu Kristabu aigi amat tangairaba aran khubam pinabiba mapuni haiduna thamoi thawai hakchang sinajaduna Laibiriba chil nawi che chalima pabung sing bu Jisu Krista gi minglenda aina thagat pa phongdokchari aina harau pa phongdokchari loinana ikai khumnajari Jisu Krista bu lawsanjaraba adom se kayagi matik athoibano haibase Jisu Krista na thawai sing bai pana phongdok piri chil nawi che chalima pabung sing ngasi taibang pan bada thokna daba taibang pan bada khoina ta daba amatasu yaudaba Jisu Kristana miyoibigi damakta asengbi leisabi da changduna mahakna poktuna miyoiba ikhoina taukiba tauriba amasung soidaba landaba ngamdaba ikhoigi damakta papki damakta thawai thaduna cross ta yanduna amasung phumduna humni shuba numitte hingatkhiba ngasigi star sunday numitne hallelujah ibungo Jisu Krista leishembi mapuna taibang pan bada aini khangzaro haiduna miyoibana ishor kanano haiduna taunarakpa adubu achumba ishor gi manak yoba ngamaktaba matamda aini khangzaro haiduna asengbi leishabi da changduna Jisu Kristana cross ta shiduna I taduna ipa mekhoi bu kokpiu mekhoi ne engon da yopi thare ba ot nei bese ai kanano khangdabadigi mekhoi ne taubani aduga ngasidi humni shuba numitta mahakna hairambagumna mahakna ashibabu joy tawduna hingat khremasung mahakpu thajaba singbu mahakna hingat bagi maramna lemna lomba naitana aran khubum haibdo phangan birabani chilnawi che chalima pabung sing amen aduga taibang panbada langtak naduna waduna ai shiro matungda swai launa mangkhradra haiduna kari numita shiradi kari oidono haina khangduna wakhan waduna leiraba ichilna uche chalima pabung sing Jisu Kristana adombu kanbiningi adombu kanbigani adomgi thamoi hangdok chaduna thamoi gi thong hangdok chaduna Jisu Krista bu kaubiyo mahakti leishem biyo mapu haibdo mahak asini Jisu Kristana taibang panbada mahakna lakpiraba matungda mahakna mahakki thaurang pumnamakse loiraba matungda mahakase cross da crucified oiduna ikhogi mahutta shire phomme amasung mahakse hingatle cheyolgi ahanba numit haibadi nongmaijing numit haibase Jisu Kristana shibadagi hingatkhiba numit oibagi maramna nongmaijing numit ase holiday haiduna India khakta nataduna atop lebak tasu ngaknari base nongmaijing haibase Jisu Kristana hingatkhiba numit neba maramaduna cheyolgi ahanba numitta nupi sing mayamna ibungo Jisu Kristagi mongfamda manam nungsiba hai lei puduna chale adubu mekhoina chatpa matamda nupi sing aduna chatpa matamda Jisu Krista leiramdre mahaki phi adu khakta leiramme maduga mekhoina ngaktuna yingi matamda swargadutna matik mangalga loinana tholoktuna kari haiki nekhoina karigi ahing babu ashiba singi marakta thiribno mahakti hingatkre mahakna nekhoida hairamba duni hallelujah sargadutna phongdore amasung nupi singduna laktuna Jisu Kristagi sebok singla tamlare ibungodo hingatkre sargadutna matik mangalga loinana tholaktuna ekhoida haibi madudi nekhoina ahing babu asiba singi marakta thiba karigino maruda sebok singna thazakide thajaraga fazana thazaba ngamdaba taibang panbagi miyoibagi wakhalda amasung taibang panbada thoknadabagi maramna mekoina chamamnaduna leiki aduga Simonna chilaktuna Jisu Kristagi mongfamda yengki amasung Jisu Kristagi fi lerambado mahakna pairaga mahakna leiki madugi matungda Jisu Kristana Emauski lambida su uhanbiki mahaki sebok singda Jisu Kristana Emauski lambida mahaki sebok singda uhanbiki aduga
Emmausकी lambi da Jisu Kristna uhanbigibasing aduna laktuna mahaki sebok 13 amasung 13 aduga loinarambasing ado punna leiramba adu fangle aduga mekhoida haiki madudi tasengnamak ibungo do hingatkhre mahakna Simon da uhalle haiduna mekhoina hairingaida mekhoina waramsing hasi hairingaida Jisu masamakna mekhoigi marakta thoklai Jisu Kristna magi sebok sing amasung mekhoigi loinabasing adugi mamangda direct Jisu Kristna thoklai aduga Jisu Kristna ahanbo ina haikiba wahaise ngasigi Star Sunday 2022 gi Star Sunday asigi afaba Jisu Kristna phongdok piriba dudi asini Jisu Kristna ahanba haikibase mahaki sebok sing manakta tholaktuna neikhoida ingthaba leisano amen masini aina ngasi mayamda phongdok chaningli ipana haidok haningibase neikhoida ingthaba leisano haibase nekhoi ingthanaba hotna haiba nate nekhoi kapningbado kapkanu haiba nate nekhoi gi anabado na khangaga leyu haiba nate Jisu nekhoi da piriba khudol asidi nekhoi da ingthaba leisano haibani masidi ishor dagi laba khudol ne thajirba nekhoi da nekhoi da ingthaba leisano aina nekhoi da bor pirabani nekhoi ingthaba leisano haibani hallelujah nekhoi da ingthaba se Jisu Kristna pibirabani chilnau chel ima pabung sing karam nano langtap naramba pumnamak se Jisu na lawro matungda mahakna ikoina norok ta tagadabagi su yauna khangduna mahakna hingatlaga magi sebok singi manak mamangda tholaktuna mahakna haikibase naikoida ingthabalesano aduga anisuba wahaidi Jisu Kristna haikibase karino ngasigi apawsida ipana phungdok haningi base karino langtak nagano amen langtak nagano aikoina langtak na base ishori aning manate langtak naganu maramdi ai leiri maramdi nangi damakta hingat khiwa Jisugi machani nangse nangi damakta shiduna phumduna hingatpa Jisu Kristagi macha nang oiraga Jisu Krist bu nahakna thajaraga aina nanga loinaraga nangna karigi damakta langtak naribano ahanbada nekhoida ing thabalesanu ani shubada nekhoida langtak naganu hallelujah ing thabalai matamdane langtak naroi kapoi waroi naroi maramdi ishorgi ing thabasina Jisu Krist dagi lakba ing thabasina thauchalsina anaba ekpa langtak naba pap tagi saruk chama hena chawe Jisu Kristna shiduna phumduna hingatuna hairiba shaitangi ahanba mahirongi matamda charunu haiba ohi chakhibadagi pap changkhibado Jisu Kristna shiba phumba masung hingatpagi mapalna hairiba phattabado khongkhada thamkhragani Jisu Kristna ishordagi thauchalna hitarise aduga Bible na kari takpi thauchalna thajubagi mapalna khoibu kanbire wail jathangi mapana natte haiduna haibire masini chilna uchai chalima pabung sing Jisu Kristna hingatlaba matungda mahaki sebok singi mamangla tholaktuna hairibasi ahanba word se nekhoida ingthaba leisanu ingthaba se ngasi agi wapa hosibu tabiriba chilna uchai chalima pabung sing Jisuna adomda ngasi dagi nawhaunana ingthaba hapirabani hallelujah adomda ingthaba na thalakani upai leramdaba kaya leiba taragasu adomda lambi soidana lakani aduga ishorgi ingthabana adomgi hakchangda thamoida thawaida lomba naidana lengdana leigani Jisu Kristna adomda haibiri ichanupa amasung ichanupi aibu thajariba adubu taibang panbada awa ana kaya nangduna leiriba lairabagi leita lairagi ana yeki tongan ba mina ngangbirakbagi mina maral thasinbagi langtaknaba leiriba langtaknaranu maramdi naikhoida ingthaba aina ngasidagi thambire hallelujah amen aduga naikoi kiganu langtak naganu aduga Jisu Kristna naikhoida yenghalle aini yengu naikoina thajadabado yengu aigi khut amasung khong aimakni aibu show amasung naikoina khangani maramdi aina lutong panba naikoina uriba sigumbani thawai gidi lutong leite thawai gidi lutong leite adubu aidi ahingba adune aina shiraga hingatle payo aingonda yengu haiduna paihelle
Thomas India da lakhiba Thomas se Jisu Christ gi aphaba wapau sandokhiba Thomas na thazkhidi adubu Jisu Christ na Thomas da aigi khudombi aigi yopi na thakiba khut makhun se asiga nang so amasung khangani Jisu Christ Thomas na soki amasung Jisu Christ bu khangki ipa masina hakni adubu Jisu na hai Thomas nang na ibu ubagi maram na thazbani adubu aibu udana thazriba mekhoi do yaifabane hallelujah adugi matung da Jisu na kari hai chinawi che chalima pabung sing mahak na mekhoi da hai ki aina nekhoi ga leminari ngai da aina nekhoi da hai ki ba wasing adu asini maushigi wain yathangda wa takchokpa mi singi wa da amasung thagat isegi larikta aigi maramda ikhiba sing adu thunghan batai shastra gi wasing adu nekhoi na khangnaba mahak na mekhoi gi pukning hangdok pikhi aduga mekhoi da hai ki asumna iduna lei madudi Kristana awaba khang batai amasung humni shuba numita asiba singi maraktagi hingat batai aduga Jerusalem dagi hauna jat pumnamakta mahakki mingda pukning hongba amasung pap kokpiba adu sandokani hallelujah amen praise the Lord aina hojikta pathok sakriba du chil nawi che chalima pabung sing luk tagini luk pandup kunga marigi aina kuntra humdoi dagi adum aina khangat laga aina pathok sabani nifuga mari nifuga manga amasung nifuga tare dese aina pathok saribani masida Jisu Kristana hingat laba matungda mahakna haibiribase maushigi wayen yathangda amasung wa takchokpa mi singi wada thagat isegi laikta aigi maramda ikhiba sing adu thunghan batai chahi lising kaya gi mamang dagi Jisu Kristana laktinegi chahi kaya gi mamang da leishem biba mapuna wa takchokpa mi singda maushigi lairikta amasung thagat isegi lairik singda mahakki masaya lakani kanbiu mapu aina tharakani aigi chanupa aina tharakani haibado amasung ichanupana mioibagi pap lauthokani kanbiu mapu tharakani haibado aigi maramda ikiba punamakto loina thungbatai ikiba sing adu di kari no aduga mekhoi da haiki asumna iduna lei madudi Kristana awaba khang batai amasung humni shuba numita asiba singi maraktagi hingat batai Kristana awaba khang batai ekhoi gi mahutta aduga humni shuba numita mongphamdagi hingat batai Jisu Kristana awaba khang khre Jisu Kristana shiduna phumkhre amasung hingat khre hallelujah amasung asidi aikhoida lomba naidaba thauchal lomba naidaba ingthaba lem naran khobam pibiba sini aikhoida mahakna pibigi haiduna kauriba aduga aikhoida pibiriba se maramdi Jisuna miyoibana hotnaraga ngamlaroi doba katlaga leisuba punama katlaga ishorna pelaroi doba ishorgi machanupagi i amasung hakchangna katpiduna miyoibagi pap pomnamak mahakna lobiduna mahak hingat khre thajadriba chilnawi che chalima pabung sing adomna khangbiu amasung loshinbiu matamna leiringai da loshinbiu Jisuna amuk lenglatpagi matam yore adombu Jisu Kristana kaningi Jisuna adombu yam nungsi loinana thajadriba chilnawi che chalima pabung sing adomda ngasigi ipagi afaba athoiba star santi asida Jisu Kristana adomda phungdokliba sidi neikhoida ingthaba leisanu nekhoi da ing daba oisanu nekhoi langtat naganu ai lairi nekhoi gi damakta aigi macha sing na kari gi langtat nagadoribano taibang panbada phattabagi amasung aigi nattaba singi macha singna harauna tayamna leiraga nekhoi na kari gi damakta kaptuna waduna langtat na duna leigadoribano nekhoi gi damakta shiduna phumduna hingat khibane nekhoi gi napa Jisu Krista ai lairi ngasi nekhoi na waribado ai nungaibado onthok hangani lomba naidaba mafamda ina nekhoi thambigani ichanupi haiduna aduga ngasidi taibang panbada nungaiduna leiriba aigi khonjel tadriba singado mekhoi kapkani amasung maya krak chikkani aigi ichanupa amasung ichanupi aina nekhoi nungsi ai nahona nekhoi gi thamoide hingatlabani adubu aroiba phawba khangba ngamba haibado uyuko maramdi Satan na phattabana ngangliba nongsa amagumna thajaba kanagumba singbu yotsinaba koithi thiduna koichatchatuna lei aina nekhoida ing thaba thaming thaba pi taibang pana pibagumna pibanatte agi khuttagi kanamsu kanamatana agi chanupa amsung chanupi am munba ngamlaroi maramdi aingonda nekhoibu
pibikhiba aigi ipana khwaidagi hena chawi amen haiduna jesu kristana haibiribani jesu kristana adombu mapal naidina nungsibi adom haraubaga loinana thagatchabaga loinana ishorgi thogal tawbiu adom ngamjaba makhaigi ishorgi thogal tawbiu adom na leiriba mafamsingda jesu kristagi wahai haibiu nungsibaga loinana kanagumna taningdaba taragadi adom haibirunu mangonda adubu kanagumna khawrangba kanagumba leiramba taragadi mangonda haibiu Yesu Kristagi wahai mahakna shiba phomam sung hingatpa aphaba wapau taibang panbada amata thokte chilnau che chalima pabung sing taibang panbada thokte nungsiba se jisuni dharma amaga khatnei jisugi macha singna amata khanei heba taroi maramdi achumba marudagi horokpa mahai se mahak phabani. Praise the Lord. Thagachari pa ipa ishor dasa ikhoni pa bu mapa naidna thagachari pa ipa ishor Jesu Krista ipa tabiriba thazariba pumnamakpu ipagi ipana ingthaba oiresano ne khoide ingthaba leisano haiba thaujalna aigondagi hauna ipana haithabiu ipana haithabire ko ipa kanamna fattaba amatana sokpa ngamdaba yengba phawba ngamdaba hakchang thawai hakchang haibado ipana ohenbire na haunana thazariba punamaki mahut singjaduna na chana khuramjaribani ipa Jesu Kristagi minglenda aduga thajadriba singbu ipana hena sokpiu haiduna nijabaga lunana ipa thagachari ipa isor ngasi ipana hingatba numitta ipa bu mapal naina thagachari ipa khaktani hingatkhiba ipa khaktani khogi damakta I takiba ipa khaktani ishor ipa khaktana ne khoibu sargada pubigadoriba leishembi mapu ipa thagachari ipa ge mathangare bana chanupa Jesu Kristagi minglena thagachari bani khuramjari bani amen.